Video pria ini jadi viral berkat teknik uniknya dalam menebang pohon. Dia membaginya dalam 4 langkah sederhana untuk memastikan pohon ini jatuh di tempat yang diinginkan. Pertama, perlahan-lahan dia membuat lekukan di sisi pohon sesuai arah yang diinginkan. Kedua, dia melanjutkan untuk memotong 2 kali di bawah lekukan tadi untuk mengontrol arah jatuh. Ketiga, dia terus memotong batang pohon hingga hampir terputus untuk membuat pohon mulai miring. Lalu, dia membuat 2 potongan di sisi kanan batang dan lekukan kecil di bawahnya untuk mencegah pohon berayun tak terkendali. Terakhir, dia memotong bagian belakang dari lekukan awal untuk menjatuhkan pohon dengan sempurna. Ini adalah proses menebang pohon yang begitu diperhitungkan, dan teknik presisi pria inilah yang menjadi sangat populer di internet.